Hello, zianmei guay, asei thu atuang music school khou ruina video hei kasiam kan ni the. Kalam thu asei hei class nai pi zai ni, tau students kungmei dak khou video kadangna kasiam bam tina e. Zumei san na khang de. Hei hei kabam gay hak de. Kabam thu gay si e zauclou o. Hei hei kapeng khou mou daihmei nai tina the. Kumlana nangniw guay tuang comment hei khatni like azu zauc pi kan khou akhang peyna neihla e. Nangniw guay ruina interest na hakna dawloumei hei aniw content creators mei guay hei neihlamei ni kasiam dat nimei tuang lungning patmei akhou hei ta phang the. Kum thena asei thu khat kasiam dat puni interesting swmei. Zeliangrong actor mei tuang lam asei thu sa tho. Zeliangrong hero pang khou thow tei ruina gaanv gay liang cho ni. Film tuang line khou sa bi ganv khou lun tei na zauc e sa ni masei kase ruina. Chum the. Mei tei akhou latowmei khat the. Thow ruina acting hei gay liang bo. Mei tei comment khou tiilou the tho. Akhang swna thu Apou Khanthuan sui liang the kamei hei akhang thu. Kumbo tw bi ganv khou, lulat sa bi ganv khou kamei hei natural sw tuang. Gaanvsaekc ruina thu camera nam bam thi oi tu kumna. Nap tu mei se. Nap tu da. Au kummei. Nai ding la. Apou Khanthuan kum ding na. Camera on sw bam kan diu. Oh, nap tu tha. Oh, kla tei khang tan na doi. Oh, oh, gay the, gay the. Chi, natural swmei khat nai tuang Apou Khanthuan khou. Akhang zaupian liangloumei tabui khou cho tabui ganv khou. Nralu film khou ni, api lansinmei kanei dating tamei tuang scene tu. Khou tei the sasui liangmei. Natural swna kumbo. Thampui. Na ganv suangmei mak khe. Tei api Thampui daw pat tamei tei ni kumbo, api Thampui thau ne. Pi lansin tei. Ai kage nai the sa la thine ni. Sarim maram hawai na, mei tuang Nralu film zauclouna ai twna koi ni hak thau e de. Nang parei ni ai parei nang ni. Thow tei ruina acting khatni smart sw liang cho samei tei comment khou tiilou da tho. Asei ni chap chana pa da puni the. Thangc ku the.